Lebaran gue bisa tinggal serumah sama dia. Emang lo udah bisa ngasih makan dia? Gue kan dagang, Det. Gue punya penghasilan. Iya, Man. Si itu harus semangat. Pasti ada jalannya untuk nafkahin istri. Kayak saya ini. Lo bener, Ndro. Kalau dagang emang ada hasilnya. Sekarang gue lagi bingung. Dagang bubur kagak laku. Dagang petasan dilarang. Gue kagak ada pemasukan. Kenapa jadi lu yang curhat, Det? Hah. Gigi palsu bukan buat gaya-gayaan. Biar gue bisa makan enak. Terus dokter giginya mau yang di mana? Mana ya? Lu tahu kagak? Ya Ojak taunya yang di rumah sakit. Jangan yang di rumah sakit, yang deket sini aja. Kagak tahu. Oh, ya udah. Yang di rumah sakit aja. Kasih ya. Iya. Ah, Mas Pur, Pak. Iya. Mas Pur, mau nggak antar Miss ke Pularas beli shampoo? Boleh. Kemana? Ke warung apa minimarket? Kemana aja yang deket. Ayo. Bentar ya, muter dulu. Oh ya, Kak. Kenalin, ini teman kampus aku. Hai, Putri. Tika. Kalau gitu, tinggal dulu ya. Oh, iya. Assalamualaikum. Maaf, tarikin dulu boleh nggak? Mau dibantu? Lanjut. Hati-hati ya, Kak. Mak, kejunya nggak langsung dimasukin ke adonan aja? Ntar aja, taruh di kulkas dulu biar kagak lumer. Mbak Surti, Lebaran ke Jawa lagi? Kayaknya enggak, Mbak. Berarti kita sama-sama di sini ya? Iya, Mbak. Kalau gitu main aja ke sini. Iya, ntar aku main ya, Mbak. Tat, ngobrol mulu. Ntar keburu sore. Iya, Mak. Di sini? Iya. Tadi katanya kamu warung mana aja, yang penting deket. Tapi warungnya kecil. Kamu tanya aja dulu, ada apa enggak. Bu, iya. Ada shampoo sejuk adem. Ada, Mbak. Ada, Mas. Kok cepet manggangnya? Ini baru setengah mateng, Pok. Di catatan emak, kue setengah matengnya nanti dilumurin sama telur. Terus nanti pakai keju, baru di oven lagi. Kok nggak langsung diolesin aja, Mas, sebelum masuk oven? Mas sekarang mau pakai cara yang ini. Katanya hasilnya bisa lebih bagus. Apa bedanya, Mak? Tuh, lihat. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Pok Tati nggak lihat-lihat sih. Kan adonannya baru diangkat dari oven, Pok. Lagian main asal comot aja nih kue orang. Maaf, Mak. Nggak usah. Hah? Kan Mas Pur udah nganterin saya ke warung. Kalau cuma nganterin doang, nggak usah. Nggak enak, ah. Nggak apa-apa, gue ikhlas kok. Makasih ya. Nanti kalau kamu butuh apa-apa, atau mau ke warung, atau kamu mau beli apa-apa, telepon apa SMS gue aja ya. Tapi saya nggak punya teleponnya Mas Pur. Nomor kamu berapa? 0817. Bentar. Halo? Iya, ini Abang. Neng bisa ke depan nggak sekarang? Iya, Abang nungguin. Iya. Bang Kasman? Neng Tini. Kok nggak bawa gerobaknya? Kan masih siang. Abang belum waktunya jualan. Ada apa, Bang? Nggak ada apa-apa. Abang cuma mau tanya. Neng udah punya baju lebaran belum? Kirain mau tanya apa? Serius beneran nih, Neng. Emangnya abang mau beliin? Kok kamu di sini? Ika di dalam tuh belum dibersihin. Iya, Bu. Si, Bu. Bang, ojek, Bang. Bang, ojek. Mas Pur. Mas Pur. Mas Pur. Ada penumpang tuh. Lu aja yang bawa, Mot. Sorry. I sibuk. Ya. Si Indro kesini pengen ngapain, Det? Biasa, curhat. Oh gitu. Kalau gue mah kesini nggak pengen curhat. Lu mau ngapain? Gue kesini cuma mampir. Oh iya, Det. Tadi gue ketemu si Tini. Ngapain lu ke rumah si Tini? Gue pengen ngobrol aja. Gue pengen beliin dia baju lebaran. Tapi majikannya keburu keluar. Gue jadi bingung kalau begitu. Kagak bebas. Man, lo sama Indro sama aja. Sama-sama curhat. Stop. Oke. Kok turun sini, Bang? Iya, di sini aja. Rumah saya deket, di belakang. Oh. Iya. Wangi banget kayak kuburan baru. Bisa aja. Ini saya biasa pakai minyak wangi, non alkohol. Pantesan. Iya. Ini aroma apa ya? Ini aroma embun pagi. Kalau situ mau, saya ada stok banyak. Gak mahal kok. Maaf Mas, saya belum minat beli. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, lagi pada ngumpul nih. Biasa, Dro. Gua lagi dengerin Kasman curhat. Pasti ngomongin soal ini kan? Iyalah, siapa lagi? Dro, Det, kayaknya gue mesti buru-buru lamar si Tini nih. Biar habis lebaran gue bisa tinggal serumah sama dia. Emang lo udah bisa ngasih makan dia? Gue kan dagang, Det. Gue punya penghasilan. Iya, Man. Si itu harus semangat. Pasti ada jalannya untuk nafkahin istri. Kayak saya ini. Lo bener, Dro. Kalau dagang emang ada hasilnya. Sekarang gue lagi bingung. Dagang bubur kagak laku. Dagang petasan dilarang. Gue kagak ada pemasukan. Kenapa jadi lu yang curhat, Det? Mau kemana? Mau buka bersama bareng. Sama Katika. Sama Putri. Mau ikut? Iya. Kamu ikut aja yuk, Bob. Udah, aku pulang dulu ya. Ya udah, saya tungguin ya, Bob. Ngomong-ngomong, bini lu nggak jualan lagi, Det? Kagak. Bini gua kan sekarang kerja di rumah mertuanya Ojak, bantuin bikin kue. Wah, enak dong lu. Lebaran kagak bikin kue lagi. Tapi situ tetap harus punya penghasilan, Det. Iya. Kalau semua ditanggung sama istri, situ nggak punya kekuatan, Det. Bakalan nurut sama istri. Mau disuruh ini, suruh itu. Pak, disuruh pulang sama ibu. Ada apa sih, Gas? Bapak kan lagi ngobrol. Katanya sih disuruh bersihin bak mandi. Ayo dong, Pak. Ayo, Pak. Udah sono, Dro. Bini lu manggil tuh, nyuruh lo. Udah sana pulang. Iya, iya. Pamit dulu, Det. Man. Indro. Iya. Assalamualaikum. Salam. Ini ada-ada aja. Hari gini masih nguras bak mandi. Pur, lo pernah dikasih makanan sama